Mogoré sabur dórodde ítarattú bicí tontonar buli hoór, fúra uiththé banaiyé buli hoór. Ar Mogóttuno bicí tontonar buli hoór. Ehón Mogoré huá foredde zetará eçé farat asé dé Mog. Age de hotá yían honó alikíne de no hoó, yían aññí hoilé de cúndor no óibo, no hoiyúm. Zetará Mog bagi loiyóre sabot gorór, ítararé huá foredde tuáñra Arkanottú ijjot áti neeli zogói. Tuáñrar Arkan nam ziyán diyó, yíano bodoli félo. Rekain armi ói zogói tuáñra, duniyaré hoói do, añára Arkanoré azad goríya no. Ar níle añára Alikin Jamal loiyóre Ruáingga parti zetará asé, ítara Arkanor mazé tuáñrare eçé basá bainto no dibó. Mog bagiré basá bainto no dibó. Mog bagiré eçé gañthi bainto no dibó. Tontonar ke tuáñrattú. Eçé Saudi Arob hodún asó hoóde ítarattú no tontonar buli hoóra. No, no tontonaiyó, añárar hók añárattú laibó hámaka. Añárar hók añárattú laibó. Eçé gorib tuañgoror hotá en hoór, goriboré zulum goijjé, tuañgorgúne goriboré zulum goitté en hoór. Goribgúnore, tuañgorgúnore zulum goijjé de goribe. Yián amottú hoór, goribe tuañgororé zulum goijjé de. 78 rifuzi ma zetót manúic daiya yer, zaiboilla sar, mana goijjé ar goribgúnore hoódde, tui añáráre hábaibi niki? Tui añáráre hábaibi? Ein hoói tará de aicé de. Tará de farái gelgói. Farái giyóre tuañgorgúnore eça táito noó de. Ó bazi, añáttu 4000 um fata lagito gór saite, ettór no gór accíl de. Mot hotá tottar dui tala goríbolla hodún bekkín nal goijjílam, totta haçi totta no bisai de. Hé, no to mazé bisai fella totta goijjílam de, no to añáttu Bangladecor rifujir kempot aniyóre kempor gór bandilam eri. Te yá báiye maincé hoódde hoódde gorif bóle, tuañgore goriforé bicí zulum goijjé. Zulum goijjé de gorife tuañgororé zulum goijjé de. Bangladec faraiyóre maincór goru moin no raké. Dahaille bíriyóre loi gelgói de. Añáttu háñtto muc ni loi gelgói. Zahottú. E bosór 40 muc accíl, 10 muc guragún. E kurana biyaram óile endilla mucóttu no óile bosór. Kiyóttu añár hóoror mazé bana kúñça dorigún loi accíl. Sak gorí mori gelgói. Te añáttu háñtto suru loi gelgói, 10 suru mori gelgói, 17 gelgói. Aró baki 23 ne 24 accíl, hín Unsifarangor kemp, Unsifarangor kempot aniyóre, añá hoóide uçiya roikkómor eçé sóranai dim en hoi rakkílam diriya, rakkílam. Rakíyóre eçé asára félar diriya, yián bade Unsifarangor uri Angattala, sinor ditarar hoi siniba, yián ba hodún nise nikká dhefa zaga asé ya, dhefa zaga asé. Ebbo Unsi, Unsir zadi báñga uddá asé aijjó yíñot. Yián itara musolman óle báñgi suri giya tiya gorí no fele, héddur roógi. Toi asára félaiye. Toi zadi asé de, báñga zadir matá asé de, yían e kule sér foittó murar mazé. Zeto bil ekkana bon ói gele kenne furi niya, raitta muc mela óiyore, al zobinor mazé kúñça gaijjé de, kúñça de muc hári gele uwa. Mela óiyore, asára fáriyore muc óre soitte giyé de uwa. Faitte de, faitte de, fúde félaiye de dán. Ó bazi, beinna sore gori gori sai, hóde Borma ola hóde nimok haram. Borma ola nimok haram hén gorer. Uggwá Unsifarangor Zolal Azi. Iba ekká kutur diyar ikkár manúic ya. Ikká tikká aiyóre zaga zobin al fas gorer diriya. Te añár bafe yar agottú beci beci felaito hoito. Te añí no besitam muc. Añí hoide kessú mori gelgói, kessú suru nilgói. Sar mottú decót gele ki goijjó? Sorani diyum ben hoiyóre rakí diyé diya. Ó mare, zeto nimok haram hoiyé, añár bafe hoddé lage olla onne. Walla, 23 ne houwa muc, baade uggwá 2000 tiya der bekkún dhoóñr muc ebbe. Uggwá bura muc ó nai, uggwá gura muc ó nai. Ebbe dhoóñr gun basa basa muc. 2000 tiya der besi óile lande muc. Te bái, añára Borma ola nimok haram no ki, añára Borma ola nimok haram. Tará decót za foredde uwa. Te eçé maincé hoó dhoilla boidhoilla, uitú fottú hotá ókkol hoór, ó bái, kena endilla hotá no hoó na. Endilla hotá no hoó. Hotá hoilé añárttu no mata foré, añárttu mata foré. Eçé zedúkkun YouTube channelor mazé hotá hoódde dekíra, eçé bekkúnor mazé holot molot hotá asé. E uggúa Kingdom Arkan TV channel hoódde ya, hé manúiccúaye ruru e Alekinar mani sabut gorí yar bútore tuli diye. Íte uggúa manúic, e besa kina gorédde dahá no zar. Ar nai bekkúnor. Ar uggúa ya, itará dui bái, dui bái maincé sinó de itarare faille ekkana hoó. Eggúar nam, ó mor hoillar báiyain. Be hotá hoibar sót mor hoillar báiyain ókkol héngori hoibó. Te hoóde aijja military morar hóbor hoiyum añí. Híte military mori zagói de dekédde te bana. Hotá Mog bagire no dekédde, military mora dekédde. Te tar hotá óile military to moille buli dec eri de zaibo na no zaibo. Ín foila uggúa plan goijjé de itará. Ín hodin plan goijjé de, itará military ye héndire dai no gele goi, military re duniyaiye hoibo de ki tuáñra Mogore zulum goijjó hoibo. Tara hé military re to zulum goijjé de duniyai ma fo giyói, hode ela toro sa. Ela toro sa, boli muc balai eban. Boli muc bas, boli muc asé de, fissá, fissá hoñri hoñri, fissá hoñri hoñri tar bamot loi zaibo goi ibare. Bamot nile ar eri no dibo. Buri suri maribo de, sibi doribo de. Fissá háitto uddá no dibo. Te aiyó military ye age fissá hoñri hoñri, fissá hoñri hoñri tarare ere bamot golaiye de. Bamottú niyói de no ya. Tui logói. Yá kiyá? Yá kiyá moror bic? Eçé ehón tar nagór de eçé hoór. Yá kiyá moror bic? Felini maribo de tar loi ere Mog bage ebbare zeto goribo, honodin faribo? Honodin faribo na? Te Mog bage to ahol nai de, hétalla sóore boro de neeli zaite manúic óile basito, zin foicá hori horos gorer, zin óile tákito. Military honodin no faribo. Añí hono military no, báiyain, añí hono military support gorí de no. Military añárare foilla cúrut añárare hók no de, tarensa card no de, military no de de. Lekin híya yó Mog bagi bijja accíl ere. Añárar Ruáingar MP hoddúr no accíl, parliament ot uiththé de. E híine holla haçi diyé de. E Ruáinga Rekáingor búr óilde, Ruáinga Lumiyó zindabad, hé? Rekáin Muslim zindabad. E Rekáin Muslime añárar holla haçi diyé de. Ekku ó asé asé gujjalir kintu saiyór ekkana hotá boyan goijjó na boyan. Itubor bicí hotá tera mera hotá, itubottú bicí neele de dekíra. Bicí neele de dekír. Ar itará itu channel ola ye, yián ekka share gorí de diri. Share gorí dite saá gorí dite manúic hondilla, hon manúic diba. Ite de bíça sára manúic. Hotá ziín hoór itubottú, ite bíça sára manúic ke lombor on maze. Ene gal mari faribo de. Itar betok gorí rai. Andare tui nam dóri rai, folana farar, folana fua, folana zomidar fua, en hoó. En hoó. E hotá yián lamba ói zaibo goi. Ekkán hotá hoiyé de goribore Tuáñgor gúne goribore bóle bicí zulúm goijjé. Tui hon farar hone hoibo, hoiyó de manúic íba hoóidde de hámade faibi. Furma hál hoó de yiánor teke bake fuddák. Antala bottala, thair deba, mair deba hoó de eçe foijjonto óite, hañsari buli óite. Iín kullúgul miyar zobin. Hon miya Boli Bazaror Fot Ali Bolir zobin. Ítaré nati futiye horon laiggé de. Fot Ali Bolir nati Madu Miya. E Boli Bazar zai. E uçá duwa baiyan de. E uçá duwa fuan amar de. E uçá duwa keñsa mori de. Eéndilla gorí hoitó de. Hoilla duniyat dóri táito tará e muthó muth dito de. Tá tuáñgore goribore duk diye hoó de misá hotá no né. Ítaré zomidari bekkún gorib fúne loi hái felaiyé. Te hoó de tuáñgore goribore duk diye. Ó bazi, zana foribó hotá, hakikot zani faille 100 bar hoi faribi. Ar dahá dil, tui zodi dahá di fare goribore folana, tara folana, goribore dila duk diye, héen hoi faribi. Ó ekkán gorí duk diye dekílam tuáñgor fualai de hone, yián dahái dom ekka tuáñrar ya. E Fohalir Maácibí hoó de Maácibí. Maácibír bekkúa Iliyas, ói giya, mastor Iliyas ne ki nam hoó de, eçé Fosimor mole Bortaniya hoçé táker hoó de. E hítara. Ekzonottú keén goijjé, toré hoó de gudar bára diyum. Gudar bára diyum, zobinor mazé to serkani zobin accíl, zobin nán fuar mazé to haçiyóre, Fohalir hál bañdí felailo, yián to hál haçi diye, besarare kessú no de ar. Yián zulum goilló ya. Yián dahái dile yián, yián hono zulum goijjé de. E Fohalir manúic ibá yó asé, refugee camp ot asé hoór. Fusár gorí sai faribá. Toi báiyain, kena buzí sinti hotá hoiyó, buzí sinti hotá hoiyó. No fade nái honó hotá, gom hoilé far, hóraf hoilé far. Taim hoó de íte Borma, íte de militaryr boro. Hoó de mai ekaru kota. E Emong hoó de ya, Emong, e Emong de mai ekaru kota. Buijjó né báiyain? Te híte Keçasiyó loi gíra dilo de Bormat. Indiyar border foijjonto Bangladec loiyóre sira gorí felailo de. Iín, e hí Mongor hotá loiyóre goijjé de. Íte zettór mazé Rekain Firinir boro ói giyói goi, mai eka hoile, mai ekar uga hoile bekkín tar hotá. Saudi Arab mazé amir iri, ibá amir ói dite. Odun foijjonto fulicor boro, militaryr boro, íte amir ya. Honná fuañ gala, fuañ gala asé de íte ya. Íte ore Firini, ore bohut mazé tangfara goijjé de ki, intu hoó de ehón ARSA wala aiyóre hamla goitto, hamla gore gai, hamla gore gai. Yián ore parliament ot fas gorí felaiyé, gíra di felailo. E fuañ gala e goijjé de. Fuañ gala ehón dóromor holot baijjé to. Fuañ gala de bere Bandorbonor Mog. Bandorbonor Mog ói. Wala de ARSA walar bonnai diyé, gíra diya baiyé, gíra diyé. Gíra diyóre, ere, ela bazi goródde de Moge. Óile bazaile de ARSA wala, ARSA wala de Bangladecor Sitangor mazé na kobza goijjé de. Lorai hotá na goródde tara. Bormá de hono no gorór. Te lorai gorór hone Moge. Azad tuar hone Moge. Hoila ARSA wala tuail hoil diya. Alekinor edde keriya. Zoban agor uar hotá hoidde, ere hodo no howa. Hodo furan hotá hoor hode. Hotá hoó foredde furan ni. Añárar biyaram hontú asé de yián saá foredde. Zegar hé dabai no foille, dabai dile óibo né? No óibo to. Óile ala ehón, tattú order ki diya foijje, Mog hodin ore sintu maintu mari felo. Hakike te Moga. Tattú hoó forer. Tare 40 bosór ziyól mazi dilo né, ei Mog hodi tare 40 bosór mazi. Ar uggwá kiyó hodi tare 60 bosór né ho bosór maijje, ítare deri no der. Íte Mog de yián, íte mani Mogor ful giya goijje de hoó giyói. Ítare mariyóre ítare eri diye de, íte Bormar sorkar, Bormaye military zeén hoó, endilla goríyum, endilla soliyum hoiyóre neille de. Te ó báiyain, dukana goríyóre buzó. Te hotá óilde añárattú Mogore zetará lekáfora gorí faro, Mog loiyóre lettú goijjá manúic asó de. Lettú goródde manúic asó de, Mog bagi óiyo de, ítarare hoó foré, toró Mog bagi óiye de, ítarare hoóidde. Tuáñra Allar waste Arkanottú tuáñra neeli zogói. Arkan hono uçe ki otto fatteri kilar eçe Arkan no. Añí ehón attack gorí de no ítarare. Te zar zeddúr eddúr hoó no foribó né? Yián hoó foredde uá. E Kuladaingor doijja dóri yián Arkan de. Te Kuladaingor doijjare Arkanore nam firai di, Maiyukarang nam diye de hone Bormar military ye diye de. Maiyukarang yiánor mazé bekkún e Arkanna Musolman ólor zaga. Ítarare hók no di no faribó. Eçe edin bere hoór maincé mani, hóde ítara zaga zobin no di ítara, e NTSR no di ítara, Ruáingga ói no faribó né keén hoór, añár báina goi, no faribó. No faribó, ítara ói no faribó. Ó sobut no deháile keéngori óiba tuñí? Añáttu NTSR or mazé añáttu asé dóro, 10 zon iya asé de yiánor mazé, no zon manúic asé iya. Eçe Saudi Arobor hotá hoiddé. Te añí eçe 10 zon hone gorí faijjum né? Zar foto asé de eçe 10 zonor, no zonor foto asé, 10 zon banai faijjum né hono? No fariyum. Yián buzó goi óibo, na di tattú nai, añí keén goittám hoilé, ín no faribó. Óilla yián faribó. Essa tala Saudi Arobor mazé zettór mazé Borma olar ekama dilo, tóile Bangali óileyo, hoto gobá diya foribó tin zon. Te Borma ola zaiyóre gobá diya óite Borma ola ói giyói. Hé surot gori zaile zai faribó de. Ar noile tattú decór horonso moronso nai, NTSR rago nai, híte zai no faribó, óite zai no faribó, óite zai no faribó. Tuáñra zeto hoiba, zeikka hoiba hoi. Añí hono military zeikka hoidde no, e kanun hoódde, kanun hoódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.